Адыгабзэ зэтэгъашӏэ. Мыр хьы. Мыр хьэ. Хьакӏэ, хьа-кӏэ, хьакӏэ. Тхьамыкӏ, тхьа-мыкӏ, тхьамыкӏ. Къехьы, къе-хьы, къехьы. Мэхьакъу, мэ-хьа-къу, мэхьакъу. Тхьапэ, тхьа-пэ, тхьапэ. Хьалыгъу, хьа-лыгъу, хьалыгъу. Тхьаркъо, тхьар-къо, тхьаркъо. Тхьакӏумкӏыхь, тхьа-кӏум-кӏыхь, тхьакӏумкӏыхь. Шакӏохэр. Елмазрэ татэрэ шакӏо зэдакӏох. Ахэмэ ренэу шэкӏуахьэхэр зыдащэх. Елмазэ тыгъуасэ тхьакӏумкӏыхьэ къыхьыгъ. Татэ мэзчэтырэ псычэтырэ къыхьыгъэх. Елмази тати къахьыгъэр нанэ ратыгъ. Дэгъу. Къыкӏэтх. Угощ.